Ang rok sijakliya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikhe cha oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Abo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khainani nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide bai murder ni rule out khaina thangkha hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibandh ni wngkha hinwi. Chwng abono tabuk police gakok bai twlang thangkha. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna abo? Chwng khobor mano se, 2ta ni pore se khobor mano oro. Aboni bagwi 2ta ni pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না। না, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারের, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। এরপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন। এট the স্পটে এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড। এবং ডক্টররে জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইন কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলিগুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারারে দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতেছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটেই এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসম্মতি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গায় ছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনাটা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমুলুং, 41 ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura meli, meli. Selfie na debon se. Ang rok sijakliya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikhe cha oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe abono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Abo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khainani nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide bai murder ni rule out khaina thangkha hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibandh ni wngkha hinwi. Chwng abono tabuk police gakok bai twlang thangkha. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna abo? Chwng khobor mano se, 2ta ni pore se khobor mano oro. Aboni bagwi 2ta ni pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না। না, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারের, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। এরপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন, আয়া এট the স্পটে এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড এবং ডক্টররে জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইনে কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলিরগুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারারে দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতাছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটেই এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসম্মতি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গা হয়েছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনাটা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমলুং, 41 ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura male, male. Selfie na debon se. Ang rok sijak liya, ang khe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, ang khe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsa rogo spot rok da man? Abo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khainani nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide bai murder ni rule out khaina thangkha hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abono tabuk police gakok bai twlang thani. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna? Chwng khobor mano se, 2ta ni pore se khobor mano oro. Aboni bagwi 2ta ni pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? না, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, স্পটে দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারের, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। এরপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন, আয়া এট the স্পটে এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড এবং ডক্টররে জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইনে কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলিরগুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারারে দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতাছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটে এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসম্মতি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গা হয়েছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনাটা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমলুং, 41 ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura male, male. Selfie na debon se. Ang rok sijak liya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha, oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Obo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khainani nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide bai murder ni rule out khaina thangkha hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abono tabuk police gakok bai twlang thangkha. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna? Chwng khobor mano se, 2ta ni pore se khobor mano horo. Aboni bagwi 2ta ni pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? হ্যাঁ, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারের, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। তারপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন। এট the স্পটে এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড। এবং ডক্টররে জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইনে কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি। এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলির গুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারারে দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতাছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটেই এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসম্মতি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা বলে কি করা যায়। এটা কোন জায়গায় হয়েছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনাটা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমলুং, ইয়াকলি ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura meli, meli. Selfie na jabon se. Ang rok sijak liya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha, oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Obo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khainani nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide bai murder ni rule out khaina thangkha hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abono tabuk police gakok bai twlang thangkha. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna? Chwng khobor mano se, 2ta ni pore se khobor mano horo. Aboni bagwi 2ta ni pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? হ্যাঁ, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারের, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। এরপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন, at the spot এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড এবং ডক্টররে জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইনে কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলির গুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারারে দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতাছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটেই এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসমষ্টি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গায় ছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমলুং, ইয়াকলি ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura meli, meli. Selfie na jabon se. Ang rok sijak liya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Obo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khainani nangnai ta. Postmortem team alka khaina tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide by murder ni rule out khaina thang hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abo tabuk police gakok bai twlang thangkha. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna? Chwng khobor mano se 2tani pore se khobor mano horo. Aboni bagwi 2tani pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? না, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, পৌঁছে দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারের, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। তারপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন, at the spot এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড এবং ডক্টররে জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইনে কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলির গুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারারে দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতাছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটেই এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসমষ্টি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গায় ছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমলুং, ইয়াকলি ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura meli, meli. Selfie na jabon se. Ang rok sijak liya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha, oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Obo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khainani nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide bai murder ni rule out khaina thangkha hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abono tabuk police gakhe bai twlang thangkha. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna abo? Chwng khobor mano se, 2ta ni pore se khobor mano horo. Aboni bagwi 2ta ni pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? না, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, পৌঁছে দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারেরে, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। এরপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন। এট the স্পটে এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড। এবং ডক্টররে জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইনে কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলির গুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারারে দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতাছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটে এটারে করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসমিতি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা বলে কি করা যায়। এটা কোন জায়গায় ছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনাটা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমুলুং, ইয়াকলি ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura meli, meli. Selfie na jabon se. Ang rok sijak liya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha, oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Obo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khainani nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide bai murder ni rule out khaina thangkha hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abono tabuk police gakhe bai twlang thangkha. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna abo? Chwng khobor mano se, 2ta ni pore se khobor mano horo. Aboni bagwi 2ta ni pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? না, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, পৌঁছে দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. এরপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারেরে, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। এরপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন। এট the স্পটে এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড। এবং ডক্টররে জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইনে কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলির গুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারারে দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতাছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটে এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসম্মতি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গায় ছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনাটা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমুলুং, ইয়াকলি ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura male, male. Selfie na jabon se. Ang rok sijakliya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha, oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Obo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khaina nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide by murder ni rule out khaina thang hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abo tabuk police gakok bai twlang thani. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna? Chwng khobor mano se, 2ta ni pore se khobor mano oro. Aboni bagwi 2ta ni pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? হ্যাঁ, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারেরে, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। তারপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন। এট the স্পটে এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড। এবং ডক্টররে জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইনে কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলির গুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারারে দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতাছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটে এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসম্মতি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গায় ছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনাটা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমুলুং, ইয়াকলি ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura male, male. Selfie na jabon se. Ang rok sijak liya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Abo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khaina nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide by murder ni rule out khaina thang hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abono tabuk police gakok bai twlang thangkha. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna abo? Chwng khobor mano se, 2ta ni pore se khobor mano oro. Khobor bagwi 2ta ni pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? না, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, তো দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারের, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। তারপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন। এট the স্পটে এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড। এবং ডক্টররে জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাই কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলিগুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারা দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতাছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটেই এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসমষ্টি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গা হয়েছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনাটা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমলুং, ইয়াকলি ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura meli, meli. Selfie na debon se. Ang rok sijak liya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Abo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khaina nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide by murder ni rule out khaina thang hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abono tabuk police gakok bai twlang thangkha. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna abo? Chwng khobor mano se, 2ta ni pore se khobor mano oro. Khobor bagwi 2ta ni pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? না, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, তো দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারের, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। এরপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন, আয়া এট the স্পটে এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড এবং ডক্টররে জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইন কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলিরগুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারারে দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতেছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটেই এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসমষ্টি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গায় হয়েছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমলুং, ইয়াকলিস ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura meli, meli. Selfie na debon se. Ang rok sijakliya, ang khe bo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, ang khe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Abo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khainani nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide bai murder ni rule out khaina thangkha hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abo tabuk police gakok bai twlang thangkha. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna? Chwng khobor mano se, 2ta ni pore se khobor mano oro. Aboni bagwi 2ta ni pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? না, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, পৌঁছে দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারের, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। তারপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন, আয়া এট the স্পটে এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড এবং ডক্টররে জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইন কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলিরগুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারারে দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতেছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটেই এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসমষ্টি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গায় ছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমলুং, ইয়াকলিস ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura meli, meli. Selfie na debon se. Ang rok sijak liya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha, oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Obo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khainani nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide bai murder ni rule out khaina thangkha hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abono tabuk police gakho bai twlang thangkha. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna abo? Chwng khobor mano se, 2tani pore se khobor mano oro. Aboni bagwi 2tani pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? না, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারের, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। এরপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন। At the spot এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড। এবং ডক্টররে জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইনে কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি। এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলির গুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারারে দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতাছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটে এটারে করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসমিতি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গায় ছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনাটা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমুলুং, ইয়াকলি ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura meli, meli. Selfie na debon se. Ang rok sijak liya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha, oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Obo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khainani nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide bai murder ni rule out khaina thangkha hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abono tabuk police gakho bai twlang thangkha. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna abo? Chwng khobor mano se, 2tani pore se khobor mano oro. Aboni bagwi 2tani pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? না, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারের, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। এরপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন, এট the স্পটে এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড এবং ডক্টর জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইনে কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলিরগুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারা দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতাছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটে এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসমিতি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গায় ছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনাটা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমলুং, ইয়াকলি ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura meli, meli. Selfie na de bonse. Ang rok sijakliya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha, oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Obo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khainani nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide by murder ni rule out khaina thang hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abono tabuk police gakok bai twlang thani. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna abo? Chwng khobor mano se, 2ta ni pore se khobor mano oro. Aboni bagwi 2ta ni pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? না, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, পৌঁছে দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারের, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। তারপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন, এট the স্পটে এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড এবং ডক্টর জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইনে কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলিরগুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারা দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতাছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটে এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসমিতি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গায় ছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনাটা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমলুং, ইয়াকলি ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura meli, meli. Selfie na de bonse. Ang rok sijak liya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha, oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Obo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khainani nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide bai murder ni rule out khaina thangkha hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abono tabuk police gakho bai twlang thani. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna? Chwng khobor mano se, 2tani pore se khobor mano horo. Aboni bagwi 2tani pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? না, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, পৌঁছে দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারের, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। এরপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন। এট the স্পটে এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড। এবং ডক্টররে জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইনে কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলির গুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারারে দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতাছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটে এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসম্মতি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গায় ছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনাটা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমলুং, ইয়াকলিস ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura meli, meli. Selfie na dia pun se. Ang rok sijak liya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha, oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Obo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khainani nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide bai murder ni rule out khaina thangkha hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abono tabuk police gakho bai twlang thani. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna? Chwng khobor mano se, 2tani pore se khobor mano horo. Aboni bagwi 2tani pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? না, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, পৌঁছে দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারের, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। এরপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন, এট the স্পটে এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড এবং ডক্টর জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইনে কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলিরগুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারা দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতাছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটে এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসম্মতি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গায় ছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনাটা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমলুং, ইয়াকলি ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla. Pura meli, meli. Selfie na de bonse. Ang rok sijak liya, hwnkhe obo mas kaisa kati kati no romwi mano ta emnete. Oboni bagwi to perfect postmortem khaikha cha oro to wngya. GB rogo khai chao ta. Hwnkhe tabuk to obo to already decompose wng thang, hwnkhe obono to identification khainani kosto nungnai kisa. Hwnkhe bahai bini bwsak rogo spot rok da man? Obo spot to omo kisa kisa to tongo, kintu abo clearly naina hwnkha hwnkhe teibo close up khai postmortem khainani nangnai ta. Postmortem team alka khaino tongo, abo to ekmatro GB o no tongo. Abo butharjakmani da na suicide bo bahai mane? Tabuk to obo to khajijak, hwnkhe khajijak khe normally suicide no hwno, hwnkhe abono jodi suicide by murder ni rule out khaina thang hwnkhe abo postmortem khaina nangnai. Hwnkhe abo onek kisu khaina nango abo. Barrack quarter gana o uklok digi kaisa kwthwi chwla mankha. Abo doctor sai khna rikha, abo Hatibarni wngkha hinwi. Chwng abono tabuk police gakok bai twlang thani. Phungni simi kwthwi manmani, koktwma manmani, phiya ba tabuk sarik wngwi thangkha, tamoni bagwi ler khna abo? Chwng khobor mano se, 2tani pore se khobor mano oro. Aboni bagwi 2tani pore sokphaikha oro. Hambai. গেছে শুনছি, এটা কোনো পরিচয় পাওয়া গেছে না? না, এখন অবধি আমরা খবর পাওয়ার পরে যখন আমরা স্পটে আইলাম, পৌঁছে দেখলাম যে এটা totally decompose dead body. তারপরে আমরা ডিসিএম স্যারের লগে কইলাম, এসডিএম স্যারের, ডিসিএম স্যারও আইছেন সঙ্গে সঙ্গেই। এরপরে ডক্টর রিকুইজিশন দেওয়া হয়েছে, ডক্টর ম্যাডামও আইছেন, এট the স্পটে এটারে পিএম করানো হয়েছে। এবং এটা একদম টোটালি ডিকম্পোজড এবং ডক্টর জিজ্ঞেস করছিলাম যে এটা কতদিন হইতে পারে, তাইনে কইছে অ্যাপ্রক্সিমেটলি 3 উইকস, 21 দিন বা 25 দিন এরকম হইতে পারে। কিন্তু এটার এখন অবধি কোনো শনাক্তকরণ গেছে না, এটা কার, কোন পরিবারের বা নাম কি, এবং টোটালি চেহারাও এখন বোঝা যায় না, ডিকম্পোজ হয়ে গেছে। কোনো মিসিং ডায়েরি আছে নি রাধাপুর থানাতে? হ্যাঁ, মিসিং ডায়েরি আছে, কিন্তু আমরা ওই ফ্যামিলিরগুলারে ডাকাই আনছি, আনার পর তারা দেখানো হয়েছে, তারা কইছে যে এটা তাদের না। প্রাথমিক তদন্তে কি মনে হয়, এটা সুইসাইড না মার্ডার? প্রাথমিক তদন্তে এখনো সুইসাইড মনে হইতাছে, পরবর্তী সময় পিএম রিপোর্ট থেকে বোঝা যাইব। এখন ডেড বডি কি এখানে দফন করা হবে না জিবিতে নেওয়া হবে? না, এটা এখন আমরা ডেড বডি আর স্পটে এটা করা লাগবো, কিন্তু ওইখানে লোক জনসম্মতি আছে, তারপরে দেখি আমরা অথরিটির সঙ্গে কথা কইয়া কি করা যায়। এটা কোন জায়গায় ছিল ঘটনা, স্যার? ঘটনাটা হয়েছে পিটিআই কলেজ খুমলুং, ইয়াকলি ব্যারেক, কোয়ার্টার ব্যারেকের পাশে জঙ্গলে। Chwla, chwla se, chwla.